Io, sa dina sara turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM 92.2 FM. Io. Au sa raici iko tiko, Dems. E cava? Vaka mo sa mamarau tiko ni sa yakavi na vanua. Na marau e na curumi au mai na gauna oqo, baleta niu vakila na loma ni va na siga sa oti. Na batabata au se bera vakadua ni sotava noqu bula. Au vakila na noqu isema ni sui qo. Io. E na ra curuma. Oi. Au sasaga qo me bera na Siga Tabu qo. Io. Ko ra kece ya me ra sa biuta na batabata ya. Sa qai lesu tale mai. Sa lesu mai, au kila na noa, vakavinavinaka tale ga vei iratou ni ratou bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na vakavinavinaka tale tu ga na vuvale nei Tinai Mo kei Tamai Mo mai Dada Agriculture Station mai Nakavika mai Namosi. Io. Vinaka vakalevu na veiqaravi, eratou mai marautaka na gone, eratou mai talanoa. Kei kemudou vakabibi tale ga vei dua tale ga na turaga na PA, PA Namosi. Io. PA, turaga ni Nadrau, veiqaravi tiko mai Dada mai cava ya, dua na ka nona vakaspoilitaki au tiko na noa. Oi. Bula vinaka na wekaqu. E qai sara ni vale vei iko? Sega, eratou mai vakadewataka tiko na veitinani. Oi. Eratou a vodo mai na nona motoka. Eratou tukuna koya ni ratou spoil, ni spoiltaki. Ni spoiltaki, baleta ni veimataka lailai, rogoca tu na veivotai, gole tani cake. Sa qai via kila tiko na veiwekani cava. Qai kidacala ni ratou sa vodo mai. O yau gona, o tinai Avu qori. Wow! Vakauku toka na veivotai, vakauku. Ia, da vakavinavinaka tiko vakalevu na matanitu veiliutaki. Sa qai mai wali rawa tiko e vica na leqa, tara tiko na mortuary. Ia. Mai na valenibula mai Levuka. Ia, leqa tu na livaliva, na kaukauwa vakalivaliva na mortuary mai Levuka. Ka sa caka tiko kina na veibulu ira mai Levuka. Sa leqa ga nikua, mataka lailai. E yakavi me sa bulu. Sa baleta ni a leqa tu na mortuary. Ia da vakavinavinaka tale tu ga vei iratou na technician mai na PEFCO mai Levuka, ratou mai veivuke sara vakalevu ena kena vakavinakataki na veika vakalivaliva ena mortuary mai Levuka. E lima tiko na kena tray. Lima tiko na tray ra dau biu kina na yago vua na valenibula mai Levuka. Mai na lima na tray ya sa vakavinakataki e tolu. Ka ratou se cakacaka tale tiko na technician mai PEFCO ena gauna oqo me ratou saga me ratou vakavinakataka tale e rua me sa rawa ni qai full operation kina na mortuary mai Levuka. E dua na kauwai levu vei ira na lewe ni vanua mai Ovalau na kena sa sega tu na mortuary, cakacaka tu na mortuary mai Levuka. Baleta ni kila ni o kedatou na soqo ni somate, io, ni sa dua e leqa oqo, tou sa qai wawa tale. Ena qai tiko mai o luvena mai Australia. O ratou mai England, o ratou na qai kele mai na siga rua mai qo. Au dau vaka mada qo au. Na cava tale da veiwaraki kina ni sa dau caka dua na mate vaya? Io. Sa dua ga na leqa vaya, kena gauna totolo duadua me sa vakasukai na yagona ki na qele. Me rawa ni rawarawa na veiqaravi vei keda na bula. Io. So beka era dau vinakata me ra mai talaca, me ra mai buluta na wekada sa mai takalia. So ra dau vinakata me ra mai. Io, au taro. O ya tu mai vei na gauna a bula tu kina o koya? I vaka me sa pattern tu ya, e? Ka sa me vakarau tu ni bula. Au sa dua na ka au na via vakabibitaka vei keda na sarasara tiko mai na yakavi nikua. Ni dua e sa tauvimate, da lai sikovi koya rawa. Io, dina. Kau yani dua na mena ti, se moku dua na kena vuaka, se dua na kena bulumakau. Sa ratou qai tiko mai qo na makubumu mai Suva. Ratou mai sikovi iko, se bula tiko, sa ratou mai nanuma me sa kau rawa mada mai dua na kemu vakasigatabu. Sa tevu rawa mada dua nomu ibe. Me raica tiko mai o koya, io, ni caka tiko vua ni se bula tiko. Donu. Kakua ni tou qai mai tagi qoqolou tiko ni sa mate e dua. Au vaya e macawa sara vei au. Baleta ni sa leqa o koya. Kena ka levu eda na mai binia ena gauna ni somate ya. Sa na sega ni dua na kena yaga baleta ni o koya ya sa qai. Io, dina sara. Io, da raici iratou na wekadatou qo ratou na vasu. Io. O ratou cakava tu ratou na vukivuki qo. Io. Ni siko, e? Io. Se bula mo sa mate tu, sa lai sikovi. Io. So ra lako sara mai o wekadra ratou mai valagi, lako sara mai. Isa, mo ratou mada ga na wekadatou na Idia, ni sa mate dua na wekadra. O ratou teri vakasaqasala. Qori. E boko sara ga na buka. Boko sara ga na buka. O keda na qai gole yani, me da gole yani vua na somate. Da qai kauta yani na ka me baleta na kena lai vakayagataki vua na somate. Qori. Au qai vakasamataka na balavu ni o keda. O keda ga vaka eda vakaogai keda tiko, e? Levu na ka da vakarautaka me baleta na noda soqo, e? Da, gauna qo, na ka kece ka ga ni veitalanoa, e? Ka ni veitalanoa. Da veitalanoataka ga na kena gaunisala rawarawa me veiraurau vata kei na noda bula, me kakua ni oti na soqo vaqo, me da qai mai, ei, tou qai lako tiko, tou qai vica ga mai na ilavo kei na veika qori. Tou lai sauma tu kina na dinau ya. Me sa dodonu tale ga na gauna qo me da sa rarama mai noda rai. Qori. E? Me da vakamuria ga na gaunisala rawarawa me na mamada kina vei keda. Se ni tukuni ni da malumalumu na kena qaravi. Da vakasamataka ga na gaunisala ni kena vaqarai na gaunisala e malumu. E so mada, e taci, e so sara mada ga na ka e vakayagataki tiko vua na somate ya. E dinautaki mai. Ni oti na somate ya, ratou qai sosomi tale ratou na taukei ni mate. Baleta ni so vei keda sa qai mai vaqo vanua somate sa raica na levu ni magiti, na levu ni kakana sa tu. Sa qai mai tara keba tale tu vanua ni somate. Me qai raica o koya me sa oti sara ga vakavinaka na somate, sa lai kari tale na niuniu rourou. Qori. Ena vanua ni somate sa kila o koya sa oti taucoko na ka taucoko. Mo sa qai teki lesu tale tu i vale. E viavia vaka tu ya na noda raica na somate. Keda na iTaukei na gauna qo au sa via rawarawa ga ni sa mate ga vaqo na kena gauna totolo duadua, ko tale ni waraki o cei, o cei soti tale qai mai. Me sa tu vakasukai koya ga vakatotolo vaka na qele baleta me mamada na itavi edatou na qarava ena vuku ni kena ogaoga. Donu vinaka. Qo na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei cei? Bakers Fresh Breakfast Crackers. Sa wa me dua mada na italanoa. Okay, tama mada tua. Dua na, i kila ira na gonevuli ni ratou lai vuli, ra dau lesu mai vaqo, ra dau kauta mai na nodra homework, e? Homework, homework. Ia, sa tukuna sara o qasenivuli vei ira na gone. Ragone, qo mai Lau qo. Oi! Malo, e? Malo to, e? Ragone, nomuni homework, mo ni na kauta i vale, mo ni na lai kerei ta vata kei na me vukei iko ena sosoqoni. 1 plus 1, 2 plus 2, 4 plus 4. Io. A gole mai na gone qo, ko lai kerei nomu ta me vukei iko kina se o nomu na. Na ka gane. Qai gole tu ga mai na gone qo sa kacikaci tu mai gaunisala. Ta! Na! Sini rau rogo yani o tamana o tinana. A qai sara mai ko virai iko ko loma ni vale. Ta! Na! Sini raici tamana vata kei tinana. Io, nona pu davo toka mai loma ni vale. Ia, e vavei? Sega, ko ta. O ta o na rau lako tu. A cava? Dua meca ko vinakata? Io, e solia mai ko qasenivuli na neimami homework. Mai, mai meu raica. A raica sara o nona pu. A raica sara na fika. 1 plus 1. Volai keri 3. Sa virai iko gone. Sega, sini vola dua na ka. E, kau sa kaya tiko yani 1 plus 1, vola e kena isau ni taro 3. Io. Sega Pu. Keimami ka vulica tiko mai koronivuli, kaya ko qasenivuli ni 1 plus 1 equals 2. Qori a qasenivuli daidai. Qasenivuli daidai, qasenivuli lialia qori. Koya au ko kaya tiko ni qo vei iko 1 plus 1 vola equals 3. Sega. Sa kila o gone, sa qai. Sa vakavica la tini sau ni taro qo. Sa via tekivu me tagi na gone qo. Oi, kakua ni ko tagi. Au sa kaya tiko ga ni qo ni sau ni taro vola keri 1 plus 1 equals 3. Sega Pu. Kaya mai ko qasenivuli, raica. Dua kau, soqona vata tale kei na dua kau sa rua. Oti ga sa tekivu qoro na boi ni gone qo. Ei sa, makubuqu. Sa veisau sara vakalevu na vuli. Sa veisau sara vakalevu na gauna ni vuli. Ko keitou na gauna ni tou vuli ena makubuqu, e se 1 plus 1 equals 3. Kau sa takila sara ga na gauna nomudou vuli na gauna qo. Sa 1 plus 1 equals 2. Na vale turaga kei na marama, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.